Sì, non è che cosa vuoi fare La mia cazza No, voglio qui Ah, tirati, tirati No merda Vabbè tanto è chiuso no il coso Tanto è chiuso il... Pop Cioè non può andare indietro il mio sacchetto Sono ancora lì Su Euromir Sì Non tengo parolas Ma come spinge? Però ti spinge Dai ma è divertentissimo Ma è divertentissimo dai, adoro troppo Cioè Lo vorrei lungo tre ore una roba così E niente, è finito Sì, non dura un cazzo E' rotto E' rotto Onesto E' quello che si merita Non da Oh Unistia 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 Grazie a tutti